Ministru Petróleu no Rekursu Minerais konfirma katak sei iha rezerva mina no gás iha kampu Bayu-Undan. Iha fulan Juñu, Governu Timor-Leste ofisialmente anunsia ba públiku katak produsaun mina iha kampu Bayu-Undan para ona, no governu halo hela desmantelamentu ba infraestrutura. Iha sesta-feira ne'e, Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco Monteiro, konfirma katak sei iha rezerva mina no gás iha kampu Bayu-Undan. Mina sei iha, uluk ha'u hatete beibeik ona, mina ho gás iha be rezervuár ne'e sei iha. Muy ha'u dehan bele prodús to'o halo tinan 10 ka tinan 20 oin mai tan. Buat hotu-hotu la'o to'o ohin loron di'ak hela, programas lubuk ida ke Santos hanesan operadór ba Bayu-Undan nian servisu maka'as i intensivu hela ho Autoridade Nasionál do Petróleu para haree kona-ba kalendarizasaun no etapas ka faze sira ne'ebé mak nesesáriu atu halo desmantelamentu ba ekipamentus no partes komponentes ne'ebé maka sei la presiza iha prosesu kontinuasaun de produsaun iha futuru. Prosesu ida-ne'e la'o hela, ita hein katak iha tinan ida, tinan rua oin mai, parte ne'ebé mak la presiza ba produsaun iha futuru nian ne'e bele desmantela daudaun ona, balu lori mai iha ita-nia portu Tibar nian, sira ne'ebé maka presiza atu halo rahun depois reesporta ka halo tiha besi tua, entaun halo ida-ne'e, sira ekipamentu ne'ebé mak sei bele uza para hodi ita bele display ka tau iha sentrus de treinamentus ka siénsias, teknolojia ne'e para ema bele haree, ita bele display ne'ebá. Tuir informasaun ne'ebé GMN hetan, governu agora gasta osan barak hodi halo desmantelamentu, tanba governu hakarak taka provizoriamente kanu iha kampu Bayu-Undan, maibé demora tanba sempre akontese vazamentu. Bainhira jornalista GMN konfirma informasaun ida-ne'e ba Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, governante ne'e rejeita informasaun ne'e. Informasaun ne'e la iha informasaun formál ida to'o ohin loron iha ha'u-nia meza ka iha autoridade dehan iha gás bocor. Kuandu iha gás bocor ne'e pasti sempre informa ba ami. Antes ne'e mós, governu asina akordu ho empreza internasionál Streamtech husi nasaun Suísa atu halo dezeñu ba kadoras Bayu-Undan mai Timor-Leste. Nune'e ho esforsu governu atu halo kombinasaun entre kampu Bayu-Undan no Chudex hodi dada mai Timor-Leste, posivel tinan 4 to'o tinan 5. Aleinde ne'e, antes ne'e, governu asina akordu ho empreza sul-koreana hodi transforma kampu Bayu-Undan ba fatin kaptura no armazenamentu ba karbonu, maibé kona-ba kestaun ne'e, governu sei halo análize molok implementa. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.